Кӑҫал Раҫҫейре пурӑнакансем пурте диспансеризаци витӗр тухӗҫ. Виҫӗ ҫулта пӗрре халӑх сывлӑхне тӗплӗ тӗрӗслеме палӑртнӑ. Чӑваш Енре те ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Хальлӗхе 10,000 яхӑн ҫын больницӑсене пырса тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн 21 ҫулран аслӑраххисен виҫӗ ҫулта пӗрре сывлӑхне тӗрӗслемелле. Ачасемпе студентсен, ветерансен ҫулталӑкра пӗрре. Диспансеризаци икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшне профилактика пӳлӗмӗнче ирттереҫҫӗ. Унта шала кайман, ҫынна курӑнман чирсене тупса палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр участокри терапевт пӳлӗмӗнче. Диспансеризацие инвалидсен йышне сахаллатас, вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсене чакарас тата чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас тӗллевпе пуҫарнӑ. Программӑна ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре пухнӑ опыта шута илсе йӗркеленӗ. Ҫынсем чылай чухне чӗре, онкологи чирӗсенчен пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑкла сипленни пӗлтерӗшлӗрех. Чылай чухне эмел ӗҫме те кирлӗ мар. Ятарлӑ физкультура туни, сывӑ пурнӑҫпа пурӑнни пулӑшӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Ирина Ефимова палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри 230 пин ҫынна диспансеризаци витӗр кӑларма палӑртнӑ. Пурӗ 900 пин ҫын сывлӑхне тӗрӗслӗҫ. Хальлӗхе 31 учреждени вунӑ пине яхӑн ҫынна йышӑннӑ. Программа пурин валли те пӗр пек мар. Ӑна ӳсӗме кура тата ҫак вӑхӑтра аталанма пултаракан чирсене шута илсе йӗркелеҫҫӗ. Неврологпа, офтальмологпа, гинекологпа е урологпа пурин те канашланмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев.